بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion de la par de nou frer Mohammad B. Eski li permisib pou met mask pandan salat? Alor, definitivman, ena enn hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يغطي الرجل فاه في الصلاة. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis ki raporte par Abu Daoud, li finn anpes bann dimoun, bann misie, kouver zot figir, anvlop zot labous pandan salat. E sa, li aplik mem pou bann madam. Me bann oulama dir ke li makrouh, li pa haram. Ki vedir, si enn dimoun inn anvlop so figir pandan salat, ki li swa enn misie, enn madam, li pa invalid so salat, li pa haram, me li makrouh. Ki vedir, meyer evit sa. Meyer evit sa. E vedir sa dan enn moman kot nou pena okenn nesesite. Par kont, enn moman de nesesite, parey kouma sa moman de tranzision ki nou pe al viv. Alor donk, kan dimoun pe vinn masjid, par exanp, li met so mask, pena okenn problem, parski sa, li form parti, sa osi form parti de bann rekomandasion islamik, ki nou pa les dimoun fer nou ditor e nou pa les noumem expoze avek bann ditor. Kestion swivan de la par de nou frer Gibran, e li pe dir ki kot Allah ete? Eski ena pe dir ki Allah exis partou, exis san plas, e Allah subhanahu wa ta'ala, ena pe dir Allah li lor so tronn. Nou napa koz lor Allah exsepte sa ki Allah finn dir lor limem. Parski nou napa gagn drwa koz lor Allah san konesans. Sa ki Allah finn dir dan Koran, الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام, Allah se li ki finn kre les cieux et la terre en 6 jours, ثم استوى على العرش, e answit li finn elev li lor so tronn. أأمنتم من في السماء, eski zot kapav santi zot an sekirite, vedir, konsernan selwi ki dan lesiel. أأمنتم من في السماء, vedir, selwi ki dan lesiel isi, se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, parey koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يعرج إليه, ki bann anz zot mont ver li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ينزل من السماء. Allah subhanahu wa ta'ala, bann anz desann depi lor lesiel. Ki vedir, Allah subhanahu wa ta'ala, li eleve dan lesiel. Ena boukou bann text Koran, ena boukou bann hadis ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan ti demann pou liber enn esklav, li ti poz enn kestion, أين الله, kot Allah ete? Alor sa esklav ti dir, الله في السماء, Allah dan lesiel. Alor nou, antan ki mizilman, nou dir sa ki Allah finn dir, e nou dir sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Allah finn dir, في السماء, nou dir Allah dan lesiel. Nou dir Allah finn dir li finn elev li lor so tronn, nou dir Allah finn elev li lor so tronn. Nou dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir Allah في السماء, Allah dan lesiel, nou dir Allah dan lesiel. Eski nou dir Allah partou? Dan Koran, Allah pa'nn dir li partou. Eski nou dir Allah san plas? Ni dan Koran, ni dan hadis, Allah pa'nn dir sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, li inn elev li lor so tronn, se sa ki nou krwar e se sa ki le kat imam finn krwar. Se sa ki bann sahaba finn krwar. Alor donk, nou res dan sa limit la, me sa pa vedir ki Allah, li pa konn sa ki nou fer, Allah, li konn tou kitsoz. Allah, li trouv tou kitsoz. Me Allah, li lor so tronn odesi de tou kitsoz. Kestion nimero 3, kestion de nou frer Nizam J e Yasin M. Eski nou gagn drwa gard roza Shawwal avan e answit nou gard roza Ramadan? E bann oulama finn montre nou ki ena enn kitsoz ki apel muwassa e mudayyaq. Muwassa vedir ki enn ibadat ki ena enn letan tre vas pou nou fer li. Alor, ranplas roza Ramadan, se enn moman tre vas, li depi Shawwal ziska Sha'ban. Savedir, ena enn an devan nou pou nou ranplas roza ki nou'nn rate pandan Ramadan. Par kont, roza Shawwal, li mudayyaq. Mudayyaq vedir li limite, li restreint. Nou ena zis kelke zour dan enn mwa, nou ena zis, vedir 29 zour apepre pou nou gard roza Shawwal. Alor donk, li rekomande ki nou gard roza Shawwal avan e answit nou gard roza Ramadan. Kestion swivant, de la par de enn kestion anonim, eski nou gagn drwa get bann seri Canal Plus e Netflix? Alor, pe inport ki chaîne, pe inport ki kanal, pe inport ki program, video an limem pena nanye de mal. Parski nou get YouTube. Dan YouTube, ena bon e pa bon. E dan ninport ki program, ena bon e pa bon. Sa ki haram, se ki nou get bann kitsoz ki anti-islamik, bann kitsoz ki indesan, bann kitsoz ki, ena bann kitsoz ki kontrer a Lislam. Tou bann program ki ena bann kitsoz anti-islamik, haram pou gete. Enn program ki pena kitsoz ki anti-islamik, tel ki enn dokimanter, alor pena okenn mal. enn kozri, enn expoze siantifik, et cetera, alor sa pena nanye de mal. Alor donk, li pa enn kestion chenn, oubien chenn sateliter, oubien internet, li ki ou pe gete. Si ou pe get kiksoz haram, be li haram. Si ou pe get enn kiksoz ki, alabaz, pena nanye de mal dan Lislam, be gagn drwa. Alor, kestion swivant. Kestion de lapar de nou frer Riyad, e li pe demande konsernan bann sipleman alimanter ki vinn dan bann zelil, zelil an zelatinn bovinn. Eski nou gagn drwa? Setadir bann pilil, li parey, koumadir, transparan, bann ti pilil transparan, ki samem ki nou apel li zelil, ladan ena bann sipleman alimanter. Eski, si alabaz se enn kiksoz bovinn, finn fer sa avek bovinn, avek bann bef, eski nou gagn drwa servi sa? E ena enn issue ki apel istihala, ki enn zafer tre teknik, ki nou pa pou rant ladan, e nou kapav dir ou, se ke pena de mal, pena okenn problem si enn kapsil, enn zelil ki finn fer alabaz dorizinn bovinn, pena nanye de mal, gagn drwa servi li, inshallah. Kestion swivant, kestion de nou frer, kestion anonim, kestion anonim konsernan raful yadayn. Enn madam pe demande kouma fer raful yadayn, e eski bizin fer raful yadayn, ena dimoun pa fer. Biensir, bann ki swiv sertin mazhab, zot pa fer. Mazhab Hanafi, pou zot pena raful yadayn eksepte dan premie rakat. Dan premie rakat, ena raful yadayn, me lezot plas pena raful yadayn. Donk, dan sa ka la, savedir bann Hanafi, zot pa fer raful yadayn. Bann Hanafi, zot napa fer raful yadayn. Me, dapre Koran ek Sunna, finn raport raful yadayn par plis ki 30 sahabi. E ladan Abu Bakr, Omar, Othman ek Ali, zot tou finn raport konsernan sunnat raful yadayn. Alor donk, li sunna pou fer raful yadayn. Li pa faraz, selwi ki pa fer li so namaz konte, e pena enn kiksoz ki, se pa enn kiksoz pou lager sa, se pa enn kiksoz pou kre denmite sa, me selman se enn sunna. Nou fer raful yadayn, sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pli boukou fwa finn fer, kan nou fer takbir, kan nou pe al dan roukou, kan nou leve depi dan nou roukou, e apre at-tahiyat, kan nou fini lir at-tahiyat, nou pe deboute pou trwaziem rakat, nou fer raful yadayn. Sa se bann sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer, nou ser Nuzha. Alor, li pe dir, ena bann madam dir ki zot al amize kom sante, danse, pourvi ki pena misie. Ki nou lopinion lor la? E sa, se enn kiksoz ki petet bann sertin dimoun inn trouv sa dan bann pei arab, dan lepok maryaz, kot bann la dan enn hall, bann madam zot rantre, alor zot fer bann, zot amize ant zot mem pandan maryaz. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann madam ti pe tap daf dan lepok maryaz. E petet zot ti pe koz, rakont sertin bann parol, bann zar de poem. E petet kapav ti ena bann dans ki bann, se enn ti bouze par isi, par laba. Di moman ki li pa desann dan enn limit ki, koumadir, pa otorize. Koumadir, nou pe dans kouma bann non-mizilman, oubien nou pe met bann lamizik. Tousala se bann kiksoz ki haram. Daf li permisib pou bann madam, e mem bann ti poem, oubien sertin bann mouvman ki bann madam li pe fer an resitan bann poem, pena nanye de mal. Me sa ki bann Arab fer, li totalman inakseptab. Bann madam ki reyni dan bann hall, zot rantre avek jilbab, e kan zot tir zot linz, koumsi zot pena okenn linz lor zot, preske ni, avek souvetman, avek bann rob telman dekolte ki zot awra pe paret devan lezot madam, sa li konpletman defandi dan Lislam. Kestion swivant, kestion de nou, de enn dimoun so tit se Lovely Bird. Li pe dir, mo kestion, mo demann ki devan mo laport, ena trwa lisien ki pa pou mwa, me selman zot res devan laport mem, zot pa rod ale. Mo pe demande konsernan bann pwal si rant dan mo lakaz, eski sa li afekte mo lakaz? Lisien, se so saliv e so labav ki inpir. So pwal, li pa inpir. Ki vedir, si enn lisien finn tous avek nou, li pa afekte nou linz, nou linz li res touzour pir, nou kapav fer swalat dan sa linz. Me si li so labav oubien so saliv finn tous nou linz, nou bizin tir sa linz la, lav sa parti ki finn gagn sa labav. Savedir, dan oka, li pa afekte ou lakaz, inshallah. Kestion swivant de lapar de nou frer Samnao D. Eski gagn drwa manz tang e krokodil? Alor, konsernan krokodil, jumhour bann oulama, mazorite bann oulama, zot dir gagn drwa. Bazan lor kwa zot dir gagn drwa? Ki pena okenn plas dan Koran ki dir pa gagn drwa. Pena okenn plas dan hadis ki dir pa gagn drwa. Par kont, bann ki dir, ena sertin bann group oulama ki dir pa gagn drwa, par rapor a seki krokodil, li atak dimoun, li atak so manze, vedir so viktim par so ledan. Alor sa, li pa vre. Parski dan hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كل ذي ناب من السباع. Alor isi, pe koz konsernan bann zanimo felin. E krokodil, li pa form parti dan sa kategori la. Savedir sa hadis la, li pa aplikab lor krokodil. Alor, mazhab jumhour, lopinion de mazorite, li ena plis pwa, gagn drwa manz krokodil. Biensir, li res enn kiksoz kiltirel. Dan nou kontex, nou pa manze krokodil. Me ena pei, zot manze krokodil. Savedir, kiltirelman, nou pa manze. Me kan nou pe dir nou pa manze kiltirelman, pa vedir ki li haram dan din. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pe manz lezar du dezer. Enn gro lezar. Me li dir, mo pa fer sa haram, me selman mo pep pa ti pe manz li. Se sa, le zis milie. Kan mo pa kontan enn kiksoz, mo pa fer li vinn haram. Oubien kan mo pa dakor enn kiksoz, mo pa fer li vinn haram. Sa nou bizin kiltiv sa dan nou, sa zis milie. Kan mo pa trouv enn kiksoz bon, mo pa dekret li haram. Haram e halal, se sa ki Allah dir, sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir. Par kont, konsernan tang, li depann. Si tang la, li konsom malpropte, definitivman pa gagn drwa manze, apel sa jallala. Me si tang la, li konsom bann kiksoz natirel, li retourn dan so regleman de baz, se ke di moman ki pena okenn plas dan Koran, dan hadis finn anpes sa, ki vedir li res touzour halal, inshallah. Kestion swivant. Kestion de la par de enn frer, MG, li pe dir, eski si dan enn masjid, kot bann madam fer salat, ena direksion met kamera, vedir kote madam, ki ou lopinion lor la? Ninport ki masjid ki met kamera kote madam, zot bizin met sa piblik, inform lepiblik, pou ki madam la li pran so prekosion. Pou ki madam la, swa li vinn masjid, swa li pa vinn masjid. E si enn komite, enn manm komite, oubien enn sosiete, inn met kamera kote madam san ki bann madam kone, se enn traizon ki haram. Parski enn madam, li, li panse ki pena okenn misie la, li kapav vinn dekouver so linz. Li kapav vinn asiz li dan enn fason. Li kapav pe donn so ti bebe bwar. Li kapav vinn tir so horni. Alor tousala, se bann khiyanat, se bann traizon ki nou bizin denons sa pratik. Si ou konn ki komite pe fer sa, ou bizin fer li kone, ofisializ sa, met sa piblik, kan bann madam rantre, li kone ki sa parti madam la, li sou sirveyans kamera. Sinon, si li pe res trankil, ou bizin inform lepiblik ki sa pratik la, ki enn pratik ki tre grav, ki tre danzere. Alor donk, nou bizin tre vizilan, sa bann masjid la, nou pran nou prekosion e nou pran prekosion pou nou madam, pou nou bann ser mousalman. E vwala, frer an Islam e ser an Islam, e nou dir zot, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.